Hello, sob manu bhal ase na? Aji to hair dye kuro de. Tai la hair dye kuro na. Bishi diri bhabi thaise hoile bi time napai na, time. Aji to olop time paise to, aji to tai ke hair dye kuro. Tai la chuli to sob grey hoi jaise, buka hoi jaise na. Aro bishi khojai. Ki hoise najane to, treatment te bi jaise, dawai khan bi luise na, sabun khan bi luise na. Hoi. Vitamin tablet khan bi khaise hoile bi khoja to nachare, ki hoise na hoina bhal he nahoi. Etu pra tai bi buka hoina alsi hoi jaise etu pra. Pura grey kuri doi na koi ase aji to. Etu pra tai la chuli sob grey kuri doi aji to. Kina hobo sai sabo, etu bhal hobo na nohobo, aro tai kina aro kina asile grey hobo na white hobo na nohobo na sai sabo etu. Aji pra to nakhojabo la. Etu alak bi kurise na, etu bi buka hoise na. Aro kunba manu khan ena chuli buka hoi jai na, grey hoi jai, mane ena khojai. Hoile, like, apni khan bi olop hints thakise bole na, I mean, olop etu lagai le bhal hoi na ki thakise bole to, share kuri diyo de moi khan ke bi. Kina kina kurile bi bhal nohoi na, tai bishi restless, like, khojai na, dandruff pra khoja nisina. Shampoo khan bi cholai, dandruff la bi cholai le eku action nai na, dikhi na. Ase na nai? Aha. Aro bishi khojai tu na. Hoi. Ewa. Apni khan bi kiba olop share kuri de, comment kuri de. Etu try kuri sabi na, ki try kuri sabi na. Salon te jai na lagabole da, yate to nai, upai nai. Moi bi najane, aji first time. Misa misi lagai. Etu kala gabe. Etu to. Aru lagai, aru lagai. Kotha. Etu khan bi sob buka hoi jaise. Upai nai. Hobo naki na etu toh? Ki jane, hobo pare. Nohobo, hobo, tai jane, color pra. I hope aji pra toh nokhojabo naki. Etu color bhal ase. Etu khotom howa pichete kina hobo na. Khotom hoise. Olop hoise. Etia toh laga khotom hoise toh, after 30 minutes, etu pichete wash kuribo, dhola pichete kineka tai la, kina kobo? Kina olai ase? Kineka olai na tai la, sai sabo tai la color toh, mane kina olai ase na ekbar sai sabo. Toh after 30 minutes pichete moikhan sai sabo de, moikhan sob tai la chuli style, hair color kina olai na sai sabo de. After wash, dhola pichete sabi etu color hoise. Grey color ko na brown color ko. Tai la result etu ase. Sao de phale, sao de ekbar. Ki koa? Sundor ase na? Oh, sundor. Kita sundor hoi thaka. Sundor ase, kita biya hoi thaka. Thik ase. Etu. Na. Chalo.